Hello, ka nam mipite ho, ka sopi ka sanggam, vannoi leiset kol ning lia um jouse, adia, India sunga Kukite ahin, le country dang Israel a um ho, Kuki chate ho jouse, America, London a um ho jouse, masapen in ka janau, sanan, lam kan bol uve. Tu i dinmun hi i vet le, kum khat le lha ni lha thum tabang a che tan na. Chen khompi ho, i mitsah te, i san te, toh, i hung kigal nau hi. Phatecha i nung vetna, gel gel le jan mang abang jeng in na. Hitabang galpi, eiho dinga galpi ti thei ahi tan. Gal len, Kukite toh kidou kit, Kukiten gal ahin nei, ahin nei kit diu hi. Tu khang a ho, 2000 a, 2000 jou a pat peng ho hin, tang na tahsan lou mai thei u. 90s khang a peng pha kihou loi vang hin, nou cha cha chu, na khe pha hiu hiu ahin na. Ipi hile hitabang a, gal in eilhun khum ahi tan, kum khat val set hi. Genthei hesoh thoh lou i um pouvin na, mi jouse. Gamdang a nom deuva na kitoh a sum le pai mu jing jeng ho jong, gal nei ihi jeh uva, ahinkho chan ham khat a hi anop lou ding ka tahsan. Tin America, London, Israel gam a um ho i sopite ho jouse jong, nopna hi masanga nopna anei sang uva tu gal jou a pat nopna anei, nom kasai kei vang kho kasa poi ti um be lou ding. Apona soh kei ana khang a ja jouse hin, pona nei nei soh kei diu ka tahsan. Ka seinom pen chu, Kukite hi Christian hung hi nau kum 100 val set ahi tan. Ateng le, hou chom chom a kipe jong imu uvin, Sabbath, Judaism, ahilou le, ipi ham Christian, Pathen lungsetna jal a ti jeng leu hen, eiho society, eiho nation, Kuki nation hi kum 100 masanga pat a sapkang te ina dou ahi tan. Chujou a chu gal jat ham khat ahin nei kit u. Chujou a chu neo khat sopi le sopi kah boina hung um kit. Gal hi kum 25 jouse tabang a um toh kilou doh tan. Tua hi i chateu, eiho loi khang hung kichai teng i chateu khang a koi toh hung kigal kit diu, koi nam, koi tribe, ahilou le koi nation, koi country ho toh hung kidou diu ham ti jong hi umsa tabang ahin na, i ngol u le. Hia hi kum 100 val lang Pathen ihin hou uvo. Masanga doikhom, in doi hou in ahi. In amu kha lou vang uva, chapang eihon kihepha nalai ahin. Pathen hou hi dih ahi nam, ahilou le imo hou hou ham, ahilou le Christian hi nang ijakai jong le, hita jong le, i nung dalhah uva, doi i hou kit diu hitam ti jong hi, lungmin a hung lang jeng jin na. Ahi, pangchan nang phatecha thu tah a i ngaito le, Kuki nam hi umsa chu la hita ahi vang a, phunlhah hi nailou, aphunlhah ngam lou pau hi, chenna government in ana lheh jeng in, kum ijat thingnoi i bol be uva, kum ijat gal i nei be diu ham ti pa hi. Eiho khut a kingam ham, i lamkai ho khut a kingam ham, ahilou le mipi khut a kingam ham, Pathen khut a kingam ham, hiche kikhut toh lou jong ngai jin. Ipi le ka seinom pen chu, neo khat, tulai topics kiti le, ka ga nui vang hin ka lunggel nom pon, Jiri lang thu hi. Neo khat hin sei kit ning katin, sopite hon na ngai jiuvin lang. Jiri lang hi boi hung kipat na hi, Meitei te khun ima ana lo lou u, eimi hon jong, Meitei hon hitabang a ka in ka lou hal lhah diu ti pa hi, tang a tahsan jeng lou diu. Ahilou le, gel jong gel pha jeng lou diu hi. Chulai tah chun, Jiri lang boi masang a chun, sah lang mi eiho, Lamka lang, Moreh lang, Sugnu lang, KPI lang ho, ha, boi ni boi. Tun Jiri hung kipat phat na hin ve leu hen, boi jong hita kitol le le abang jeng in na, Kukite chenna hi alen behseh jeng in. Hijeh a hi, eimo tham thei lou jong chu hinan tin, LZ lima i chen pol jong hin India sunga, mun khat na cheng bom hilou hen vang chu, thu i thoh jou lou mai thei u, lom khat le. Amaho dinga bai jong bai jou lou mai thei na, na cheng bom kha leu hen. Tua hi Manipur ning ning a i kigol jong boundary jouse i tou phau, mun nom nom i tou phau ahin na, eiho thinglhang mite hin. Langkhat a i gel le, kipa um lheh jeng in. Langkhat a i gel kit le, hiche i chen ten nau kho chu, khopi kiti jeng le, sang sang i be teu. Long ho banga ho, 500 anem pen a in 200, 300. Itia hi, ina kigol jeng oi lou vang chu. Koi chan jong imo jo lou diu katahsan. Government lom lom chu kijou hih jongle. Tribe neo neo kiti le, kibah piu. Chen khom piu hin imo tham lou diuvin kagel in. Tuchung gal a hi, athah beh a, kigeldoh diu a kadei chu. Tua pat a kho in sem kit teng leu haosa lamkai ahilou le, CSO ahilou le, sum le pai nei jeh a kho sem hon. Alhom pen in 100 beh vang hi. Isah go teitei talou ham ti hi, aneo alen deisah che, deisah pen chu ahitan. Langkhat a Lamka lang, Songpi District, Kukiland lang, tua Zogam lang i umna ho hin. Isei da ham. In atam mama jeng in na. Eiho, Tamenglong District ho tete ding in thanop mong um in. Langa veng khat chu 200, 300 hi jeng ahi. Hia hi ipi hita jongle, chan chu hitan tin lai chan, lai kikah thu kasei chu. Tuhin Jiri lang thu gasei kit tau tin. Tun hia kikap to chu gimnei mama jeng hin. Jong thoh ding ngauvin athoh lou akiti khat kisei le sepai ho. Chu koi tha ham ti jong chu ha sei pou hitin. Alang alanga koi tha ham ti pa ha sei pou hitin. Lungset um lheh jeng in alang khat a kho helou. Aji le chava alai. Sepai khat amo thi jong koi kap ding ham jong akihe pon tu chan ahi na. Ipi le sopite hon. Gave leu chun video hung viral ho jouse jong imu soh kei uvin. Eimi chapang neocha cha volunteer ho kartus akichoi uva apan jeng u chu lainat um mama jeng in. Sei ding jong abei hel jeng in. Alou thei lou ahi kit in. Pakistan te khu ivet nauva ikitilme diu ahi jeng in a, kum 14 a pat achung lam in thal ichoi jeng diu tina ahi ta. Hia anom chan, pang nom chan chu welcome ibol ding diu. Pa hi ichepi u ngai tan. Alang khat a anom lou pa chu kou u ngai lou. Hia hi, eiho ikivaipoh dan hi neokhat vang hi kikhel nang um thim thim tan. Ahangsan tah jeh a ho ivet le kum lhinglou kiti jeng le kisei khel ding ahin. Government rule a kum lhinglou chu imai thei. Ivet a le kum 15, 16, 17, 18, kum 20 kikah mi atam mama jeng. Pachat um lheh jeng uvin na, hitabanga Kuki chapa. Khandon hoi lai tah. Nop len di lai tah, gal a pan ho lainat jong um in. Ken seinom pen chu, Israel langa hin mi 10,000 val tobang imu uvin. Lungset tah in, Israel langa ten taona naman teng leu, Jacob Pathen, Isaac Pathen koma nahin geldoh uvin lang, nanga nasopi ho keiho gal nei kahiuvin. Napang uvin, tuchung jong ichan ham khat in sum le pai jeng. Volunteer ho nakithopi uvin, CSO lang ho sum nahin thot uvin. Country dang te tia ahile, nangho Israel gam ma banga, mi 10,000, 100,000 pha koima, hoilai country um deh lou maithei in, Kukite tamna pen chu, foreign a dinga chu, Israel hi jeng ahitan. Hia chu olmo lou ten Pathen koma, Pathen koma nahin geldoh uvin na. Hia hi, hia kai hi don le kai hung kipan pan dingin aum in tua hi, adia Jiri lang ho dinga hin. Kei khut in jong, jat ham khat a sum le pai hung lut tan. Tua hi, chi le va le na hi, aboi kit tah jeh a, athah beh a tu masang vang chu, Jiri lang chu aboi jing vang, passenger hen lang, keng lam hen lang, nai cha cha, kiti jeng le, nai lou hi la hin na Jiri lang khom. Pasal hat tah hon nili a lhung ahi. Hia chu olmo hi uvin lang sum le pai hin thot hon lang kitup sela kana pedoh ding ti pa chu kahin phongdoh in. Chule medical vang hi khatvei nivei akithot tan, chule avon diu jong hi jat ham khat kachodoh tauvin na. Kei le ka team hon sum kadon u, damdoi kahol ho. Hia thil ijakai kitup sela kakhol jiuva. Thot thei, gape thei hitin kape jiu ahin. Chule, muntin gamtin a sopi u le nao te ho. 1000, 2000 kahepoi, lou le 100, 200 kahepoi tia hin pe ho jouse jong pachat nom lheh jeng uvin. Keiho loi hi CSO jong kahipouvin na. Ken ta kahin sei ji pa loi ni le thum kakisem a kitup sela. Thil kabol u ahin. Tuchan kache lha jeng uvin thil don jong. Mi panpi jong. Kipa me ipi jongle. Ponat um tah khat chu tuni sopi pau. Nam volunteer khat. Thilong ni ko jouva kimu jong chu na. Namu soh kei uvin. Bol ding abei hel jengin. Loi gol ngai chang dalha hitia hi nampi a dinga kipe ahin, amang chi le ava le na hitia chu toset ato kha ahita. Ponat um lheh jengin along jong imu tauvin. Chu chu along jong chu kahin koidoh nom pon. Lainat um lheh jengin ama hi adalha insung mite jong. Tun lha tuni Sangboi subscriber jousen lunghemna thu iga thot cheh uve. Ipi jongle tua hi Jiribam lang ipi hung ti ding ham, ti pa kisei thei pon. Akhoh le firing a hung um kit jeng thei jan khang jan noi ho a jong. Olmo tah hih uvin lang, sopi deitah, hangsan tah, pasal hangsan tah, Jiri langa um ho jong. Nahansan dan ho mi jousen, mitmu ten kana mu tauvin. Kahin pachat mama jeng uvin. Tua chu nahon jong neokhat agu nahin het diu ahitan, ase langa kasei ahipon. Gal nei hiuvin, hichang hung len ding thil le man, chat tijat hi um di bong ahin, hia hi lungneo lou tah a pan nahin lah uva, nahatna chungchon, nafelna chungchon uva. Tia, pamol a kisei da le, hun jouse sanga Jiribam lang gam nom jong hilou. Neh le chah tui lou sang sakit ahi. Hia hi, mun hahsa pen a pang nahiuve ti pa chu kahin tem uvin, nampi zalenna kol ni hung so teng le nangho haimil a um talou diu ahin. Neo lou tah in hung pang uvin lang o. Ijakai avat jouse chu, Inpi lang ahin, CSO lang ahin, nahin mu jing diu ahi ti pa hung kahin phongdoh in, keima cha hilou jong leng, tusei banga chu, kasei banga chu, khatvei beh kimuto got teitei diu ahi ti pa hung tulai tah, kagel lai tah ahi. Pi jong le, thu hasei jong leng, aboi in Lamka lang hi i um le, nomsa ngen ngen ahi jeng in. Kei jong nomsa a kibang jeh in, jachat um heu heu jeh in. Tia hi, tia kichol man lou a YouTube kahin bol ji vang a, hethem lou hon kah lah a, nei dem diu mong ahin kakipah in. Them them, panlah thei thei a, koi nganse lou a, kakipei jeh in. Ka insung jeng jong kave man ji poi ti lang kasei khel lou ding ahin. Tia, sopite hon, nei hethem jiuvin lang, khat le khat kitilkhou jing u hitin, kipanpi to jing u hite, ti pa jong kahin phongdoh e. Vannoi leiset a Kuki chate jouse, Pathen in eiumpi tauhen lang, itaonauva, tu chunga idel u, SA pa, imu teitei nadiuvin, lungthim uva, Pathen koma, natao kop jing u hite, o, kakipah. Seikhel seival um ding ahin, hasei leng. Seikhel mal nei ngaidam uvin lang. Tun lha a report kahin pe jong ahipon, kahung houlim nai chan thu ta o. Kakipah.